Mikuykuna. Los alimentos. Ima mikuykunatataq mama María qarakuchkan? Mama Mariaqa qarakuchkan apita, mutita, saqtata, patachita, lichi timputa, papa yanuyta, chuqlluta, arrozta, yuyuyuqta, challwa tiqtitawan. Doña María está sirviendo mazamorra, mote, segundo, patachi, leche hervida, papa sancochada, choclo, arroz, ensalada y pescado frito. Mama Mariapa kuyayllapaq warmi wawan. La hermosa hija de Doña María. Anchatam kay wawanta mama Mariaqa kuyakun. Doña María la quiere demasiado a su hija. Anacham wawanpa sutinqa. Anita es el nombre de su hija. Mama Mariapa qhari wawan. El hijo de Doña María. Medicum Mama Mariapa wawanqa. El hijo de Doña María es médico. Kay wawanqa llaqtan llaqtanmi runakunata hampimun. Este hijo cura a las personas de pueblo en pueblo. Allin allin medicum kay wawanqa. Este hijo es un buen médico. Mama Mariapa wasichan. La casita de Doña María. Kay wasichapim wawankunata wachakurqa. En esta casita dio a luz a sus hijos. Kay wasichaqa chiri urqupim kachkan. Esta casita se encuentra en helada puna. Kay wasichapim yarqaywan kuska yachakurqa. En esta casita vivió acompañado del hambre. Mama Mariapa piña turunkuna. Los toros bravos de Doña María. Kay piña turukunaqa runakunatam waqraruq. Estos toros corneaba a las personas. Chaynaptinmi wawankuna yachay wasiman rinanpaq rantikurun. Por eso vendió para educar a sus hijos. Chay qullqiwanmi qhari wawan midikuña lluqsiramun. Con ese dinero su hijo salió como médico. Kunanqa mama Mariaqa llaqtapiñam yachakun. Doña María ahora ya vive en la ciudad. Yuyariy. Kay kunan yachasqayki mana qunqanaykipaqqa llapa punchawmi rimanayki. Recuerda, para que no te olvides lo que has aprendido hoy, tienes que hablar todos los días.